Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nakauma sa maya su isa muhadir tanu, si Ustaz Sagir Salindab. Alhamdulillah. Mapia ged i manga bitiala ni Ustaz antu. Insha Allahu Ta'ala na tanaman tanu ka maya antu na aden itsa sa bitiala ni Ustaz antu, insha Allahu Ta'ala. Bali, itundug tanu lun su isa sa kanu muhadir tanu. Nia ba i paganayan a nakauma sa maya muhadir tanu kagina den. Na mana si Ustaz Yasir Abdul Wahab. Bali mamakikineg tanu. Nia na alim nia. Mamakikineg tanu, insha Allahu Ta'ala, kagina su manga bitiala nin sa lekitanu na dikena mana tamuk, tamuk a maibped tanu bu, ugaid a ilmu a nia na dunia akhirat na mapia, madakel i mapantiali tanu. Pepalemanan ku si Ustaz Yasir Abdul Wahab. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل القرآن هدى للناس وبشرى للمؤمنين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله، المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا، ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Unan a di tanu kalusudan i topic tanu nia na pagudasan ku i manga suled ku nia, manga kaka ku sa kinagkataw, manga lukes ku pan sa kinagkataw, na manga ali ku sa manga buntal. Ibaguna ku i udas ku sa suled ku nia, lukes ku sa kinagkataw, mana si Sheikh Sagir Salindab a nia. Balasan nu Allahu Ta'ala sekanin. Ya mama na, ya ba i pidtalu a kati ku makalundang sa miu di mabansi, na mun jadi makatadem. Tadi ya mama. Taman sa suled ku antu Sheikh a mimitiala, lukes ku sa kinagkataw, na ali ku sian sa, kaka ku sian sa buntal. Na manga suled ku nia, nia i manga hafiz nia. Su langun sekanu a nakapalemata intan sa kanu nia ba pakaragian. Na endu su kamal sa kanu nia ba darpa. Pagidsan i sia sekanin atawa ka da sia, na isampai nu salkanin i udas ku. Na endu su sekanu a peluka-lukasan sa kanu nia ba darpa, pagkatawan nami sekanu. Sekanu a manga babay a nakapalemata sa kanu nia ba darpa. Nia ustu na masela kanu pedsukuran, ka kena bu sekanu a sabapan na masiken a da babay nami sia. Ugaid alhamdulillah ka nia kanu, sekanu manga kagudan a nakatalabuk saguna. Ikadua lun na pagudasan ku paguna i makaroni ini. Lun na ku makapatalutan. Dari mana maga sa cewek kasungit na sia depan. Balasan nu Allahu Ta'ala i barangana nia. Da kanu magaga, kaputi, umengka di magaga. Bali sa maya na apia endukan sa darpa nia pedsimposium. Mitiala su agama, saguna ba nia kutika. Na di tanu kanu, kagina ya tanu pagapasen sa maya, na ingin u kapegkamu sa bada ka ya tanu pagapasen na kapitan a benal. Tembu a nia papagarakan tanu sa kapembitiala sa agama, ka ya bu kinua sia pekunti sa di aku maten. Ka andang muna suled ku a nia di aku makatu sia, umengka kunti sa kambitiala. Na endu midtalu antu. Umana bu ka ya ku nakineg i maya pegunti sa kapembitiala, di aku maten sia, ka di aku makatu. Ugaid na sabap sa pamagumanatan, na endu ingin u kapembayu, na endu galegas su palitiaya tanu sa kanu Allahu Ta'ala. Pedtabangan tanu pembayu, uman i isa mayu na, na endu galegas i palitiaya tanu sa Allahu Ta'ala. Endu kapitan su palitiaya tanu sa Allahu Ta'ala. Ka ya bun mapia a benal a pagaganin na amengka ka nalubukan a benal su palitiaya tanu sa Allah. Nia ba i pagapasen tanu, kagina palitiaya tanu nia bida-bida. Aden sia ba nia nin palitiaya na mana gabanga. Aden sia ba malutu a nin palitiaya nin. Na ya tanu pagapasen na endu pembulitik i palitiaya tanu sa kanu Allah. Ala kulli hal. Na malekas i kambitiala tanu. Nia ba ulan-ulan. Unan a di ku galudsuan, na indua tanu sa Allahu Ta'ala su manga pagali tanu, nangauna sa lekitanu, di tanu pitasen. Langun tanu ba nia, indua tanu i ginawa tanu taman sa kanu manga pagali tanu. Al-ahya minhumul amwat. Pagidsan i manga bibiag na endu minatay, na indua tanu su manga Muslim a manga taw sa iligtas nu Allahu Ta'ala kagina da den Da den chance a makatawbat silan. Da den chance. Kena maya salkitaw pepeseg-peseg pan i mata ta, aden pan chance. Nia nin mana na sia na da den. Ya bu den pangapan na langun na kapangalintabu nilan na mapia. Endu langun na nggalebek u manga pamilya nilan na mapia. Su manga wata nilan, na su manga dua nu manga taw, manga Muslim a ipendua nilan su manga taw na lematay. Nu bu ba i pangapan nilan, san sa di nilan mapakuburan. Na di tanu silan ipatanan, indua tanu silan sa pasengun nu Allahu Ta'ala silan kanu kasiksan, endu pasengun nu Allahu Ta'ala silan kanu kamasengetan a kagapasangan. Kagina ka maitu, na nia ba a ulan-ulan amengka makauma i maya ba a ulan-ulan, na nia nadtalu nu manga ulama na mipili-pili i kadakel a manusia a dait a pembitialan a manunumpang sa ulan-ulan na Ramadan atawa ka pakatutulu na ulan-ulan na Ramadan a nia. Subla i kadakel nin kagina ulan-ulan na Ramadan na special guest i nia a lupun sa kanu Allahu Ta'ala. A nia ba a special guest na nakatapik sa kena matag ayuda bu a manga sardinas endu tamban. Ka nakatapik i nia ba sa ayuda a subla i kadakel nin. Ya maitu na manga panduan ka tembu na bedtuan nu manga ulama sa nia ba a shahr na shahrun, ya maitu na ulan-ulan a shahrul madrasa, ulan-ulan na madrasa. A pangagian sia ba su, ya nin mana na madrasatul ibadah, wa madrasatul akhlaq, wa madrasatul imsaki, wa madrasatul sabri, wa madrasatul taqwa. Langun na ba subject na ipamandu na ulan-ulan Ramadan sa lekitanu. Kagineg salkanin na Allahu Ta'ala, endu kakempen sa kanu dila, endu su kadsabar a taw, endu su kadsasabaraya, endu su kapipindaya, endu su kaunut sa kanu atulan, na ipamandu nu nia ba a ulan-ulan nu Ramadan. Na kagina ka maitu, na upama ka mbitialan tanu nia masiken na di taw makapasad, ka makasuat taw sa taman a mapita, na mapia-pia bu di kaw paguli, nia sigu a benal, di ka pun makalekata muli kaw, karna na kasipatan ku na, wa di nu tumutu, wa, basta kasipatan ku na pegi paguli. Na da ka pagangga. Ikataw na, ya nin mana na nia ba, upama ka mbitialan tanu gena, kamua tanu sa katan a bitiala tanu a nia, kagina sa maya na di tanu kalentekan, kagina ya paganay sa maya na ya maitu na boses tanu na ipagkapus. Ka ya pan man di pegkat i basag a boses nia, ya apia sound box a pegkat. Ya nin mana na ya pan basi sekitanu a nia di pakatugan, ka mbitiala pan a seka pan sa sindul. Allahu Akbar. Da pan manga alas 2 a mitatambaka di pegenin. Na ya nin resulta, mitagudu, sinandita nin ustadz. Ya pedtalu na manga ustadz, pedtalu ustadz lagi sa nin ba. Pakagamut aku ni puasa. Na ya ka mitagudu. Pero di ka kataguri mitambaka. Langun na manga ito ka, kena endu manga saging, manga panagitan, manga udang, manga layagan, a mitisipita sa tian ka. Pero di ka masitaguru. Ipanandita ka sa kami, kinataguru nengka. Langun na galebek na sumubla, na dikena makakapia. Ya mana makabinasa. Na nia ba i upama nin na sia tanu den mekkat sa maya sa bad sa kanu pakapamandu na ulan-ulan na Ramadan a nia sa kanu kinapapaitu Allahu Ta'ala sa lekitanu, kinasugu nin lun. Na ped lun, ya nin mana na sinekkat tanu sa kanu kandua sa lekanin a Allahu Ta'ala. Ya nin mana na sia tanu den sa kandua nia, ka matag ka manaut i nia ba a bitiala, ugaid na masla benal i nia a resulta nin. Kagina masla benal a matalem a taw i kandua. Kangka muna sa tinatag a sika. Masla a matalem a taw i kandua sa kanu Allahu Ta'ala. Endu masla a makatabang sa lekanin i kandua. Di tanu muna talipenda i kandua tanu sa Allahu Ta'ala. Apia ngin i kabisu tanu, kabisi tanu. Na di tanu talipenda i kandua tanu sa Allahu Ta'ala. Dua tanu sa Allah, mangeni tanu sa Allahu Ta'ala. Kagina masla i nia ba a makatabang sa kanu taw. Pila nengka i manga taw kanu nangauna sa lekitanu a namahrum sa lekanin i pidtalu a kambata. Na mimbulbul kawata sabap kanu kinandua. Ya nin mana na iganat sa kanu manga nabi. Tenga na manga nabi san a, ya maitu na lagu-lagu na, puluan lagun, taman sa nanga, ya nin mana na minuna pan sa menopause, ka na lost pause ni kaluma nilan. Ugaid na mindua silan kanu Allahu Ta'ala, na ririzekian silan nu Allahu Ta'ala. Na pila nengka i manga taw na mahrum sa lekanilan i rizeki. Da sa lekanilan i rizeki, uway sabap kanu kinandua, na binubusan nu Allahu Ta'ala silan sa rizeki. Na pila nengka i manga taw a gangapasangan, na sabap kanu kinandua nilan, na kinapangeni nilan kanu Allahu Ta'ala, serta sinimba nilan su Allahu Ta'ala, ka nia menem ba, kandua kanu Allahu Ta'ala, na nasisita na bagu ka mangeni na aden utan a ngalubu Allahu Ta'ala sa leka. Kagina maya bu ba, laisa kamitslihi syai'un wa huwas sami'ul basir. Su Allahu Ta'ala di makasungging. Ugaid na maya ba sa lekitanu a manusia, ya mapia bun a pedtabangan a taw, na aden utan a lubeng ka lun. Ya nin mana na aden nin sa leka a manga mapia. Aden nin sa leka a dait a pedtabangan ka. Na mamba i mapia, kalinian nengka i magan maperut si dua nengka, ka di nengka magan masembag, ka dispensa i dua nengka kanu Allahu Ta'ala, na pangenin nengka, ay, da ka pedtaliped a pedsambayang. Da ka pedtaliped a sangun a galebekan. Da ka pamagena pembuka. Ya nin mana na tinituan ka sa simba kanu Allahu Ta'ala. Ka namba i kabisa na kalispensa u Allahu Ta'ala kanu langun u manga simba tanu, na amaingka simban tanu sekanin. Namba i utang na lub u Allahu Ta'ala sa leka. Ka mapasang i pangeni ka pedtang, da utang na lub u Allahu Ta'ala, ka matag mabisi-bisa sa leka. Ya nin mana na entu ba, kandua sa lekanin u Allahu Ta'ala, sa entu ba i kadtalu nu Allahu Ta'ala sa dalem a Qur'an, "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'watad da'i idza da'an, falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." Ya nin mana na wa idza, idza na tufidu tahaqquqal wuqu'. Bi khilafi in. Ya nin mana na su idza na pakatutulin anan tig nin sa da kambeling-belingin. Ya nin mana na da kablisin na mapanuntul u ulipen su nangaden sa lekanin. Apia ngin i manggula, apia nalipung a kinainum sa makaangut. Nu makaimam ba antu na tig nin, Allahu Akbar. Natun nin su Kadenan nin. Allahu Akbar. Namba, ya nin mana na apia su manga taw a, ya nin mugalebek na kapagantuk. Da manga taw sia taliantuk ka da pagantuk saguna. Ugaid na, ya nin mana na, ya nin galebek na kantuk, nu di bu makasugat a tig nin, subhanallah, kena, nu manan sa zero intu na masiken na tu ba i pembat. Allahu Akbar. Matag i da kakuinta nin sa namba. Ugaid na ginawa, di matag kakuinta. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, tig u Umar. Ya nin mana kuinta nu i ginawa nu sa di kaw pagakuinta nu Allahu Ta'ala. Kena ya maleget i kakuinta nengka sa manga ending. Ya nin mana na ending. Ya nin mana na mitaginep ka bu sa mimbuli-bira di pa ya tig a turen. Allahu Akbar. Amu di nengka kataginep sa ya nengka bibulsu kutuga. Di nengka gabata i bismika Allahumma amutu wa ahya. Ka ya ka pembatya na tig a, di ka tau ngin a nabuat na maga. Na panun di ka kataginep ba? Namba ya nin mana na nasisita ba na di kandua kanu Allahu Ta'ala. Na nia ba, wa idza sa'alaka ibadi anni. Su sa'ala na dua timan i kinamana nu manga lugawiyun, endu su manga mufassirun. Ka sa'ala tig iran na isa, ikaisa a mana nin na pangeni. Ikadua sa'ala na bagidsa. Na nia ba na dua timan ba nia na beludep lun. Pangeni endu bagidsa. Wa idza sa'alaka ibadi. Amaingka kaidsa ku nu ulipen ku makipantag sa laki, na fa inni qarib, talu ka sa lekanian ya Muhammad, i masupeg aku aben sa lekanin. Subay kasupeg u Allahu Ta'ala sa lekitanu, uway sabap kanu katangka, na sabap kanu manga kabaradusan tanu. Na nia ba i upama nin na ped sa kanu pakatutulu nu ulan nu Ramadan, sa ya nin mana na ja'at hadhihil ayatu bainal ayatis siyami mimma yadullu ala silatil wathiqati bainas siyami wa ijabatid du'a. Ya nin mana na nakauma i nia a ayatan sa nalupit sekanin a kinasugu sa kanu ulan nu Ramadan, na endu nia ba kinasugu kanu kandua sa lekanin u Allahu Ta'ala. Sa ya nin pakatutulu na su taw a pebpuasa kanu ulan nu Ramadan, kanu malamag kanu ulan nu Ramadan, na da kambeling-belingin amaingka ndua sekanin kanu Allahu Ta'ala, na da pageletan nin kanu katalima nu Allahu Ta'ala. Dua timan tig, telu timan tig u Rasulullah i manga taw a da kambeling-belingin a pedtaliman nu Allahu Ta'ala i manga kandua nin. Ikaisa na manga taw a da'watus saim. Ya nin mana na su pangeni nu taw a mibpuasa, na da kambeling-belingin na pedtaliman nu Allahu Ta'ala. Da kablisin, da kabeltusin na pedtaliman nu Allahu Ta'ala i dua nin i taw a mibpuasa kanu Allahu Ta'ala. Ikadua, dua makagilek. Amaingka indua ka nin na makagilek. Ya ikaisa, ya ikadua, na taw a ya nin mana na da'watul mazlum. Su dua na taw a natalimbut nengka, na tanudi ka kandua i namba makagilek. Apia Kristian, apia Waray-Waray. Ka amaingka kandua sa kinatalimbut nengka lun na kritika ka pedtaliman nu Allahu Ta'ala. Da'watul mazlum. Langun na manga taw a pidtalimbut nengka, na amaingka indua ka nin na tanudi ka, ka ya nin mana na makagilek. U di ka nin masugat saguna ba antu, na pila gay saguna masugat ka nin. U di ka nin pan masugat, na masugat ka na kapatay man. Ya ikatelu na da'watul musafir. Ya nin mana na pangeni na taw a belalakaw, long distance. Na amaingka ndua i manga taw, manga mamba, na manga bisa ba na ikapedtaliman nu Allahu Ta'ala. Ya ikapat sa satiman a hadis na da'watul walidain. Su dua nu dua lukes na pedtaliman nu Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu na namba i upama nin na pakatutulu nu nia ba a ulan-ulan na kapamakot sa kanu kandua sa lekanin nu Allahu Ta'ala. Di tanu kumpiansa kanu kandua tanu, kapangeni tanu sa kanu Allahu Ta'ala. Na endu pan nia ba a ulan-ulan na malebu ba i kapedtalima nu Allahu Ta'ala sa kanu langun nu pangeni tanu sa lekanin nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sabap lun na malekas i ka-emphasize tanu ka di tu gera. Tembu nia malu peligetan tanu, anu tu manga pakadung, anu ke pakuli. Kanu bi masama. Na ma hiya al-umurul muhimmatu allati yanbaghi lil muslimi an yatlubaha min rabbihi bil laili wan nahar? Ngin-ngin i manga dait a benal a manga muhim, manga importante a benal a induan a taw sa every day, every minute, every hours, every seconds na ipangeni nengka kanu Allahu Ta'ala. Na lemabit tanu sa apia manga telu timan bu ka madakel bun i dait a benal a ipendua. Ya paganay, unan a di tanu kaludsuan, na induan nengka kanu Allahu Ta'ala i uyag-uyag sa dunia, mapia. Ya uyag-uyag a mapia, na di ka makapangurakut, na di ka makatalimbut sa pagali nengka. Ya nin maana na entu ba i uyag-uyag, di ka makakan sa ya nin maana kena halal. Ya, apia tikuas bu i majeran nengka, na importante halal. Kagina tanudan tanu, ka uyag-uyag tanu ba aya sa dunia, na endaw pantialian tanu sa dunia. Na su taw a halal i kinapamantiali nin, na ipagidsa bun nu Allahu Ta'ala lu sa gay a mauli. Pagidsan ka nu Allahu Ta'ala. Ngin a namba a tamuk nengka, na endaw nengka kinua. Inunta na halal. Endaw nengka kinua, ngin i sabap a kinakua nengka lun. Ikadua na kinakua nengka lun, na endaw nengka pinggastu. Na ipagidsa nu Allahu Ta'ala, na ngin i kangen nengka lun, u amaingka kapidtalimbut nengka kanu maginged. Ngin i kangen nengka lun, u pidtalimbut nengka sia sa kanu mujtama, u namba i pamaguyag-uyag nengka, na nia sigu a benal, na maupis i buduk nengka sa kanu kaidsa nu Allahu Ta'ala sa leka. Kagina ka maitu na kritikal i nan, ka ipagidsa nu Allahu Ta'ala, da kanu mangalala, da kanu mangandam, sa di kanu ma-audit, kaya una apia manga Senate, na pernah audit, na sekitanu pwede ka-audit, ya una pag-audit nu Allahu Ta'ala. Ka nakaunaran i declaration, paingat nu Allahu Ta'ala. Wa in tubdu aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah, fayaghfiru liman yasha, wa yu'adhibu liman yasha. Ya nin maana na su taw a upama nin na, ya nin maana, ipagidsan i pagenan nin, na endaw ipayag nin i manga galebekan nin, magena ka masadili, atawa ka i-declare nengka i langun a galebekan nengka a di mapia, atawa ka mapia, na tandu di ka ka pag-auditen bun nu Allahu Ta'ala sa leka. Ipayag sa isul tig u Allahu Ta'ala, ay na auditen ku sa leka i langun a pinggula nu. Na nia ba i upama nin, na ya nin maana, na dait a benal a indua sa kanu maya ba ulan a Ramadan, atawa ka kena pan timpu na ulan a Ramadan, na induan ka kanu Allahu Ta'ala i uyag-uyag nengka a mapia. Ya nin maana, na makapamaguyag-uyag ka sa halal. Kagina ka maitu, na ya paganay a benal. Nakangko sa kuan, Ustaz, aku pagangka. Ya paganay a benal a induan a taw sa kanu Allahu Ta'ala, ka di nin idtalipenda, importante a benal, na pangeni ka sa kanu Allahu Ta'ala, an yas'ala rabbahu hidayatan daimatan. Ya nin maana na pangeni ka sa kanu Allahu Ta'ala, alal abdi an yas'ala rabbahu hidayatan daiman. Pangeni ka sa kanu Allahu Ta'ala, ya nin maana na matutulu kanu Allahu Ta'ala, pangeni ka sa kanu Allahu Ta'ala sa tutulu a pirmanente a tutulu, dikena namag na puli kanu menem. Ya nin maana na pangeni ka kanu Allahu Ta'ala, ya Allah, Allahummahdini ala siratikal mustaqima. Ya Allah, na pangeni ku sa leka i tutulu aku nengka kanu lalan a matidtu, na ya ba antu lalan a matidtu a pangeni nengka na kena highway, ka lalan a agama. Aden antu su pakukuya tig nin pangeni aku sa lalan a matidtu, karna ku ka matega ku, pila ka manga taw nangapasial na kinaguya. Tabia ba. Pero na pedtalun ku, kira aku nang ba, inganganan naman, inganganan naman. Kagina entu ba, sabap sa pagkadalita, sabap sa kanu pinggula ta. Pila ka manga taw pedtu-pedtu ku, kena distract. Sabap sa kinaguya, Allahu Akbar. Nia sa konsentori, sa di ka taw, endu ka puni minata kanu pagasubu sa magabi. Ya nin maana kinaguya ku. Ya nin maana, na kena ku pangatakena, ugaid na ya mapia galebekan, na singanganan mu tig u manga tua. Di na ngasangan. Ya nin maana, na namba i induan ka sa kanu Allahu Ta'ala, na tutulun ka nu Allahu Ta'ala sa lalan a matidtu, ya maitu na tutulun ka nin sa kanu kapagagama, katabtaba i katutulun nu Allahu Ta'ala kanu kapagagama. Na sekami ba nia, upama nin na gere nu a matig a pembula-bula i ngala nin sa kapembitiala sa agama, na dala kami a kiug sa kanu katutulu sa lekanu. Apia embula-bula i kambitiala nami sa agama sa palitiaya kanu, amaingka sekanu ka di kanu taupikan nu Allahu Ta'ala sa kanu kapalitiaya, na apia langun a ulama na Sultan Kudarat a kakutan sia ba sa panubu, sia ba sa tambaka. Na da bun, ya nin maana, ugaid na amaingka ka su Allahu Ta'ala i tamaupik, na apia satiman bu a letter, kalima san sa Qur'an i makineg nengka, na grebi pamusungan ka kagina tinaupikan ka nu Allahu Ta'ala. Na taw a taupikan nu Allahu Ta'ala sa ka-Islami, matutulu kanu agama nin, ay na basta ya pambitialan i agama, na automatic ka apia ngin a galebekan, na apia ngin pan na isalet nin i agama nin. Ugaid na umayka ka di ka taupikan nu Allahu Ta'ala, na namba i manga taw mana pamusud sa langit tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'annama yas'adu fis sama. Ya nin mana na su manga taw a di pedtaupikan nu Allahu Ta'ala kanu ka-Islami, na mana silan pembusug, amaika ya mbitiala i agama, na mana silan pembusug sa langit a penggetanan, penggetanan, ugaid na amaika ya nilan mailay i maitu ba i tantaksa, na basta kuya-kuya, makadi mapulpak kapupuyua. Ugaid na amaika bitiala na agama, na kabuka pamitiala, maya di simposium tanu minsan, maya tig nu i makatanay. Ugaid na guna mauma, na nakauma i Rasul, ka tig nin niya pan ba, ka nasasa mintagul i wata ka, na may simposium a. Ya nin mana na namba, amaika di ka taupikan nu Allahu Ta'ala. Na niya ba i pendua nengka sa kanu Allahu Ta'ala, i mapirmaminti i tutulun nin sa leka. Kagina palitiaya na ulipen, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, na aden antu a manggula nin, na palitiaya sekanin kanu mapita, na kapir man sekanin kanu malulem. Na amayka ganggula na palitiaya tanu pegkikibang-kibang, na pangenin tanu kanu Allahu Ta'ala i mapirmaminti i tutulu tanu a niya. Ya nin mana, kagina san den sa tutulu nu Allahu Ta'ala, na ya kadtalu nu Allahu Ta'ala, "Man yahdihillahu fahuwal muhtad." Entain i tutulu nu Allahu Ta'ala, ay na nakadsembag sekanin kanu tidtu-tidtu a tutulu nu Allahu Ta'ala, mimbarabahagian, "Wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida." Entain i taw a mbalitaringan kanu agama nin, sa ya nin mana di nin sabutan i agama nin, na namba i manga taw, lan tajida lahu waliyyan mursyida. Lan, ya nin mana da den, da den a benal, matun nin. Ya nin mana a makatabang sa lekanin, a makatutulu sa lekanin, amaika kataringan sekanin kanu agama nin. Kagina ka maitu, na ya na ikadua a dait a benal i pendua tanu sa kanu maya ba ulan a Ramadan, na indua tanu sa kanu Allahu Ta'ala i maghfiratad dhunub. Ya nin mana na maampun i dusa tanu, na endu mapunas langun nu manga sayyi'at, langun na galebekan tanu a di manga mapia, sa ya nin mana na indua tanu sa uman gay, sa kanu timpu na maya ba ulan-ulan, apia kena bu timpu na ulan-ulan Ramadan, na ipirmaminti tanu i kandua tanu sa ampunen nu Allahu Ta'ala su manga kadusan tanu, na endu su manga nangatalesak tanu a di manga mapia, pantag sia kanu kamamanusia tanu. Su Allahu Ta'ala, na tidtu a ini-declare nin, "Wa inni lagaffarun." Saki, tig u Allahu Ta'ala, na pangampun aku sa kanu langun nu manga kalimbanan. Pangampun aku, tig u Allahu Ta'ala, sa kena ku pagilayn u ngin a kadakel a kabaradusan a nanggula na ulipen ku, ka ya ku pagilayn na su ulipen ku a mimbenal kanu kinatawbat nin, na endu kapapangampun nin sa laki. Wa inni lagaffarun, tig u Allahu Ta'ala, saki na pinakamangampun aku, tig u Allahu Ta'ala, sa kanu entain, liman taba, entain i taw a tawbat sa kanu Allahu Ta'ala, wa amana, na endu malitiaya kanu Allahu Ta'ala, wa amila salihan, na endu enggalebek sa galebekan a mapia, na niya ba i sabapan a kaampun nu Allahu Ta'ala sa leka, na amaika katawbat ka kanu Allahu Ta'ala, na endu malitiaya ka sa lekanin a Allahu Ta'ala, na endu tundugan ka sa galebekan a manga mapia, na madakel i galebekan a mapia a dait a benal i pedtundug sa kanu langun u nanggalebek tanu a di mapia, a mirakel ba i timbangan nin, kapanadaka, kapakan, endu den san kanggemen-gemen, kalimpiu sa lalan, upama na kapia na kapagawida, na marakel ba i manga timbangan nin, maya ba i kapatepeg sa manga saging, na endu manga, niya ba i manga bihon a niya. Ya nin mana, na namba i manga galebekan a manga mapia. Na ya nin ulianan, ka amaika manggalebek ka entu ba, na ya nin resulta na tsummahtada. Ya maitu na tutulun nami silan, tig u Allahu Ta'ala. Ya manggula nu entu ba a taw a mitawbat, na ya isambi nu Allahu Ta'ala lun kanu kinataring nin, na ya nin manggula na makelid sa tsummahtada, ya nin mana na matutulu su entu ba a taw. Ya nin mana na pangenin tanu sa kanu Allahu Ta'ala i maampun su manga kabaradusan tanu. Ka ya den dua nin, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, raghima anfu rajulin, ya nin mana, dakhala alaihi Ramadan, su taw a ya nin mana a nakauma sa lekanin su ulan-ulan nu Ramadan a da maampun sa lekanin su manga kabaradusan nin, na endu su manga kalimbanan nin. Niya ba. Isa sa kanu manga dua nu manga nabi na endu su manga malaikat a kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa Rabbanaghfir lana dhunubana wa sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Pengnin tanu sa malagan sia sa Rabbanaghfir lana dhunubana. Ikadua na wa kaffir anna sayyi'atina. Langun na niya ba na aden i niya ba. Baina dhunubi was sayyi'ati wa hunaka farqun bainahuma. Aden i pageletan a dua timan a niya a ipangeni nengka sa ampun sa Allahu Ta'ala ka dhunub na dusa, sayyi'at na dusa. Ugaid na ya kambida na su dhunub na langun na kawagib a matelesak nengka a kawagib nengka kanu Allahu Ta'ala. Langun na kawagib a ya nengka matelesak ka su Allahu Ta'ala na namba i dhunub. Ya nin mana na telesak nengka i kadsambayang, Kagina sa zakat, endu kapuasa, kapanihaji, na namba i pangeni nengka kanu Allahu Ta'ala sa ampunan i dusa nengka. Ya pidtalu a sayyi'at, na langun a kawagib, manga right, a ya nengka matalesak, na sia kanu kaaden nu Allahu Ta'ala. Sia kanu kamamanusiai, kawagib u Allahu Ta'ala, kawagib ka kanu kamamanusiai na talesak nengka, endu su kawagib sia kanu manga binatang, taman kanu manga sambel, endu su manga papakayukayuan, na aden manga kawagib sa lekitanu. Na entu ba i pangeni nengka a punasen nu Allahu Ta'ala su langun a talesak nengka a kawagib u Allahu Ta'ala sa leka, endu su kawagib u kamamanusiai nengka a natalesak nengka, kinatalimbut, endu upama nin na kinapatuga, wash-shatam, endu kinapatuga sa lugaw, endu kinapamulas, endu kinapamatay, endu kinapangimatay, na langun a namba na kawagib u pagali nengka sa leka. Kagina ka maitu, manga pagali ku sia kanu agama Islam, aden manga taw a makauma lu sa gay a mauli, sa ya nin maana, nia ba i kapangeni tanu lun, kapamakot tanu lun, sa kandua tanu sa kanu Allahu Ta'ala, sa mapunas i langun antu ba manga kalimbanan tanu, ka ya mapasang a benal a manggula a makauma tanu sa gay a mauli, na makuyug tanu kanu manga taw a manga muflis, ya nin maana na nanga-bankrupt, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na namba i manga taw anan a upama nin a makauma lu sa gay a mauli, na midsasambayang silan, endu manga taw a mipapuasa, endu midsazakat a manga taw, na makauma silan lu sa gay a mauli, na makauma sa lekanilan, amaika kuan nilan su galebekan, pahala nu nanggalebek nilan a manga mapia, na amaika kuan nilan den su entu ba pahala nu nanggalebek nilan a mapia, na namba i kauma nilan, na makauma su manga taw a pangetug sa lekanilan, sa tig nilan, ya Allah, di ka pan ipagenggay pahala na taw a namimpuasa, di ka pan ipagenggay pahala na taw a midzakat, di ka pan ipagenggay pahala na taw a nanihaji. Ka saguna, tig u Allah, tig entu ba a manga taw, saguna tig nilan, ya Allah, na pangetuken nami su kinapamulas nin sa laki lu sa dunia, na ulian nin maitu na ipamakapamayad su taw kanu nanggalebek nin a mapia, na makapamayad nin lu kani giraw, na makauma menem i manga taw a tig nin, saki ba si kuana a pinatugan nin i lugu ku lu sa dunia, na saguna pangetuken ku, makua menem su mapia nu entu ba ka ibayad. Makauma menem i taw, tig nin, saki ba si kuana a binatay ku lu sa dunia, saguna tig nin pangetuken ku ba entu ba makabayad. Taman, tig u Rasulullah, sa ya manggula nu entu ba a taw, na amaika da den masama sa lekanin a mapia, na ya den kuan na su langun nu marata nu manga taw a pangetug sa lekanin, langun nu dusa nu manga taw a pangetug sa lekanin, ka kuan ba entu ba, tig u Rasulullah, ka ilu ba kanu manga taw antu a ya nin maana, aden peran a kamapianan a inipamayad nin lu sa gay a mauli, na nia ba i kandua tanu sa lekanilan u Allahu Ta'ala, sa maapas i maampun endu mapunas su langun nu manga kalimbanan tanu. Ya den sia last a indua tanu sa kanu Allahu Ta'ala, na palurepen tanu nin kanu surga, na makalindug tanu kanu naraka nin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ya pidtalu nu Rasulullah, na sadn sa taw na ipangeni nin sa uman gay, i makatelu nin makapangeni sa uman gay i kasurgan, na ipendua ka na surga, ka ya pedtalun na surga na Allahumma adkhilhul jannata. Ya Allah, pangeni ku sa leka, taw anan a nangeni sa makaurep sia sa laki, na pangeni ku sa leka i palurep ka sa surga. Entain i wa man istajara minan nari. Entain i, tig u Rasulullah, i lumindug sekanin kanu kanarakan sa dalem a 24 hours a makatelu nin makalindug, na pendua su naraka. Ipendua ka na naraka, sa ya nin ipendua na Allahumma ajirhu. Ya maitu na ya Allah, na iligtas nengka i taw anan kanu kanarakan a pinangeni nin sa laki makaligtas. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.